Quand j'ai les deux yeux fermés, en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux. Je vois se dérouler des rivages heureux, éclaboussent les feux d'un soleil monotone. Une île paresseuse où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux. Des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont œil par sa franchise étonne. Dès par ton odeur, vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles et de mâts, encore tout fatigué par la vague marine. Pendant que le parfum des vers tamariniers qui circulent dans l'air et m'enfle la narine, se mêle dans mon âme au chant des mariniers. Toi la seule, et j'entends les herbes de ton rire, vois la tête qui t'enlève du haut des dangers de mort, sur les globes brouillés des pluies dévalées, sous la lumière lourde, sous le ciel de terre, tu enfantes la chute. Les oiseaux ne sont plus un abri suffisant, ni la paresse ni la fatigue. Le souvenir des bois et des ruisseaux fragiles, au matin des caprices, au matin des caresses visibles, au grand matin de l'absence la chute. Les barques de tes yeux s'égarent dans la dentelle des disparitions. Le gouffre est dévoilé aux autres de l'éteindre. Les ombres que tu crées n'ont pas droit à la nuit. J'ai lu chez un conteur de fables qu'un second Rodillard, l'Alexandre des chats, Attila, fléau des rats, rendait ces derniers misérables. J'ai lu, dis-je, en certaines hauteurs, que ce chat exterminateur, vrai Cerbère, est à créer une lieue à la ronde. Plaie de souris dépeuplait tout le monde, et planches qu'on suspend sur un léger appui. La mort aux rats, les souricières, étant que jeu au prix de lui. Comme il voit que dans leur tanière, les souris étaient prisonnières, elles n'osaient sortir qu'il avait beau chercher. Le galant fait le mort, et du haut d'un plancher, te prend la tête en bas, la bête scélérate. De certains cordons se tenaient par la patte. Le peuple des souris croit que c'est châtiment. Il a fait un larcin de rôles ou de fromage, gratigner quelqu'un, causer quelques dommages, enfin qu'on a pendu le mauvais garnement. Toutes, dis-je, unanimement, se promettent de rire à son enterrement. Mettez le nez à l'air, montrez un peu la tête, puis rentrez dans leur nid à roche, puis ressortant font quatre pas, et puis se mettent en queue. Et voici bien une autre bête, le pendu ressuscite, et sur ses pieds tombants, attrape les plus paresseux. Nous en avons plus d'un, dit-il, en les gobant. Les tours de veille guerre, et vos cavernes creuses, ne vous sauveront pas, je vous en avertis. Viendrait tout au logis. Prophétisait vrai notre maître Bitis. Pour la seconde fois, les trompe et les affine. Blanchit sa robe et s'enfarine. De la sorte déguisé, se niche et se blottit dans une bûche ouverte. Ce fut à lui bien avisé. La jambe propre menu s'en vient chercher sa perte. Le rat sans plus s'abstient d'aller flairer autour. C'était un vieux routier, savait plus d'un tour. Même il avait perdu sa queue à la bataille. Le bloc enfariné ne me dit rien qui vaille. S'écria-t-il de loin au général des chats. Je soupçonne dessous encore quelques machines. Rien ne te sert d'être farine. Car quand tu serais sac, n'apporterait pas. C'est bien, dit-il. J'approuve sa prudence. Il est expérimenté. Il savait que la méfiance est mère de la sûreté. Je devais, par la royauté, avoir commencé mon ouvrage, à la voir d'un certain côté. Et Sir Gaster étant l'image, s'il a quelques besoins, tout le corps s'en ressent. De travailler pour lui, les membres se lassant. Chacun d'eux résolut de vivre en gentilhomme, sans rien faire, alléguant l'exemple de Gaster. Faudrait, disait-il, sans nous, qu'il vécût d'air. Nous suons, nous peinons, comme bêtes de sang. Pour qui? Pour lui seul. Nous n'en profitons pas. Notre soin n'aboutit qu'à fournir ses repas. Chaumont, c'est un métier qu'il veut nous faire apprendre. Ainsi dit, ainsi fait, les mains cessèrent de prendre, les bras d'agir, les jambes de marcher. Tous dirent à Gaster qu'il en alla chercher. Ce fut une erreur dont il se repentit. Bientôt, les pauvres gens tombèrent en langueur. Ne se forma plus de nouveau sang au cœur. Chaque membre en souffrit, les forces se perdirent. Par ce moyen, les mutins vinrent, et celui qu'il croyait oisif et paresseux, à l'intérêt commun, contribuait plus qu'eux. Ceci peut s'appliquer à la grandeur royale. Elle reçoit et donne, et la chose est égale. Tout travaille pour elle et réciproquement, tout tire d'elle l'aliment. Il fait subsister l'artisan de ses peines, enrichit le marchand, gagne le magistrat, détient le laboureur, donne paix aux soldats, distribue en 100 lieux ses grâces souveraines, entretient seul tout l'État. Péninuis le sut bien dire, la commune s'allait séparer du Sénat. Les mécontents disaient qu'il avait tout l'Empire, le pouvoir, les trésors, l'honneur, la dignité, au lieu que tout le mal était de leur côté. Les tribus, les impôts, les fatigues de guerre, le peuple hors des murs était déjà posté. La plupart s'en allaient chercher une autre terre. Quand Méninius leur fit voir qu'il était aux membres semblables, et par cet apologue, insigne entre les femmes, ramena dans leur devoir. C'est pas vrai qu'on soit orgueilleux des mettants, et que d'un œil d'aigle on regarde les passants affairés, indifférents, contents, noyés de lumière blafarde. C'est pas vrai qu'un grave et poignant amour isole noblement le rêve. Nul ne dit les combats dont la saille s'entrève, le désir conflit sombre et sourd. C'est pas vrai que l'âme altière et transportée pénisse son cruel fardeau, même si l'on paraît ébloui et hanté, l'on ne vit qu'en courbant le dos. Comment se réjouir d'avoir livré sa chance à l'étranger, vague et secret, selon sérieuse ou grave nonchalance.
nous emmêle à son sort distrait. Ah, quel pouvoir, aimer pas celui qu'on aime, n'être pas l'esclave d'un beau vivant, vivre libre, espérer, choisir, vouloir, connaître, peindre l'azur comme le vent, ne pas être lié avec de durs cordages, sec et fermé comme des poings, au charme inévitable et fortuit d'un visage, on n'eût pu ne rencontrer point, n'avoir pas transféré sa digne solitude, unique et nombreuse à la fois, dans un corps dont les yeux, la voix, la solitude, semblent sacrés ou bien narquois, ne pas être obligé à constater sans cesse que rien ne nous est plus soumis, que ne nous lassant d'une atroce paresse, notre cœur bat dans l'ennemi.